Bago si Atan. Ayun o, spin move, layup. Foul. Hop, kalma. Say! Uy. Porto pre. Porto. Labas ako! Wala. Labas ba yun? Bye. Bakit? Bukan? Hoy, Tan! Promise ka na eh. Hoy, kaya wag ya. Laro lang, gusto niya. Hello guys, may bagong susubo kay Bossatan sa day 2. Ano kaya, ba't gusto mo kalaban si Bossatan niya? Bibigyan ko lang, papayakin ko lang. Nagbago na yan kuya. Ay, nagbago na pala. Sorry guys, sorry. Laro. Sige. Bye, nagbago na. Diba? Game 2 na yan, bye. Laro lang, okay lang ha. Bye. Naalala mo pa yung mga pangako mo? Feeling ka ba, baguhin yung laro mo? Oo, pagawin ko yan. Walang sapak. Oo. Laro lang. Oo. Kahit matalo. Matalo malang. Okay lang. Oh yan, gamay Brad daw. Brother pala eh. Laro lang, walang angasan walang angasan. Walang angasan. Rebound pre, sa'yo na yan. Yung, puto yung. Uy, depensa pre. Depensa, yan na. Say! Uy. Bang! 1-0 lang pre. Diskarte. Uy. Malas yung bida. Patay! 2-0 pre. Bawi ka pre. Bawi ka. Hindi lang ako eh. Ha? Hindi lang na ako eh. Nailang ka na? Okay lang yan, try mo. At least hindi. Kaya yung ano, panalo ka na pag di ka nanakit. Ayun o, spin move, layup. Foul. Hop, kalma. Kalma lang, kalma. Foul daw, foul pre. Pre, kalma ka lang pre. Kalma lang, kalma. Bayo! Patay! 3-0 pre, bawi. 1-10 yan. Mahaba pa. Makabawi ka pa dyan. Karte pre. Hop, hop. Bang! Depensa Dan! Anis di lang! Oh, ano yun? Wala. Ipit na. Ipit na daw. Bigyan mo na. Hoy, relax. Relax lang. Oh. Bato. Oh. Oh, sa'yo, nagbigay ha. Depensa pre. Rebound pre, ayun na pre. Yan! Galing. Anis di. Rebound. Oh, anis di lang pre. Oh, rebound. Oh. Yo, bola. Ayun. Sa'yo bola pre. Pre, bawi ka pre. 3-2 pre, layup lang. Ano ba yan? Masakit ba? Tama na. Ha? Alam. Ikot, spin move. Jagger moves. Tinulak. Rebound! Wala ako! Ano mo rin? Ano? Laro, bye. Lang, nag-promise ka na ba eh? Ayun bola. Palit bola. Kamay. 3-2, Ebang Jaysa. Labas. Rebound, pre! Relax ka lang, pre. Lagi mong isipin yung promise mo, pre. Di ba? Huwag mo nang kalimutan yung promise mo. Okay. Honest di, pre. Ayan na po! Rebound, pre! Hoy, wala. Porto, pre. Porto. Labas ako! Wala. Labas ba yun? Bye. Bakit? Bukan? Hoy, Tan! Laro lang. Huwag na, bye. Honest di, swing move, layup! Yan ang sinasabi ko! Sayang! Depensa! Rebound! Pak! Yan ah! Bigyan mo na kuya. Tulak mo ako eh. Oh, diskarte. Salaksak kasi pre, salaksak!
Sablay, umulan na. Time out. Diskarte. Ano tinilaan? Rebound. Fight maul mo lang. Yan! Ayos na, all 3, all 3. 4-3, 4-3. Time out. Ano masasabi mo kaya niya? Hirap palaban. 4-3, depensa pre. Tumira lang. Rebound, yun na. Box out. Box out. Box out. Ayun, ayun. Yabang oh. Box out pre, diskarte pre. Layo niyan. Patay. 5-4, 5-3. Lamang siya dalawa. Tagaw mo, puta. Lamang siya dalawa pre, 5-3. Pre. Watch mo na. Diskarte pre, sa laksak. Bang bang. Layo. Nice D. Rebound, tira, tira. Hoy! Bang! Gago si Atan. Sinain. Gago, pero galing ah. High 4, pre. Time out. Anis D. Uy! Pinira si Atan. Rebound! Anis D lang, anis D lang. Oops! Anis D lang. Promise, promise, yung promise. Rebound, pre. Ang bilis. Oop. Oh. Aba na! Tama na. Aba na! Diskarte, pre. Rebound! Patay! Patay! Pag dumira, rebound agad, pre. 6-4. Diskarte, pre, diskarte. Foul, foul, foul. Oh! Hoy! Hoy! Promise ka na eh. Hoy! Kaya, wag ya. Laro lang, sige ya. Pre, relax ka lang kasi. Bye. Bye. Yeah, laro lang, laro lang. Relax, bye. Tingga! Bigay mo na. Kulang, sige sa'yo. Watch mo na, touch. Laro lang kasi. Oh, yan, oh. Hindi na. Ayan, oh. Rebound, pre. Sipag. Diyan kami. Bag. Hala ka. Patay! 7-4. Bawi. Sinaksak. Spin move. Ano yun? Ano yun, bay? Foul. Bang, bang. Alas na. Ah! Rebound, pre. Oh, ano yun? Kanya? Nice one. Bigay, bigay. Pensa, time out. Okay lang yan. At least di ka na nananakit. Diba? Try lang, try. Nagbago na, no, pre? Bago na siya, guys. Bago na. Pensa, anis di lang, pre. Anis di lang. Rebound, rebound. Sa'yo na yan. Jack, spin move. Uy! Uy! Foul. Foul, foul. Bay. Papa mo yan! Okay na, okay na. Hindi mo na kaya. Hindi mo na. Papa yan! Papa! Wala, okay na, okay. Paul! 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 Bigay daw, pre. Bigay. Anis di, yan. Mula ka! Anis move lang, anis move lang. Anis lang, anis lang. Diskarte. Spin move. Ay! Patay! Tatakot! Oh, pre, laro lang. Bye. No. Relax, di ba? Diskarte mo kasi, pre. Mananalo ka dyan kapag... Bye. Relax kasi. Shoot mo lang bola, shoot mo lang. Bye, shoot mo. Yung na kailangan manakit. Pre. Ayan na, silaksak na, easy basket. Oh. Pensa pre, tigas mo, mag-warming na siya. Oh. Bang! Dash. Surrender. Idol, may lang pala bata mo eh. Oh. Oh. Kaya mo siya, hindi niya gagawin yan. Bitaw mo. Ano? Mayabang ka? Bye. Ano na?
Bakit ang mustiso? Bay. Unite, bay. Walang magbago na, pre. Oh, last na. Hindi ako lang matalo niya. Tapusin mo. Depensa kasi, pre. Depensa importante. Depensa. Sarte. Oh, di ba? Oh. Depensa ka, pre. Time out. Habol ka, pre. 9-5, pre. Lamang siya 4. Wala pasok na na. Oo, kaya depensa ka. Mabuting depensa. Honest D. Huwag mong pag tumira, rebound mo, backshot mo siya. Okay. Depensa to. Pre, last na kalaban, pre. Depensa, honest D, ha. Depensa, bay. Uy. Backstroke. Uy. Lifting yun, ah. Hoy. Rebound. Jack C. Yan! Time out! Abulin mo yan, bay. Time out lang. Kada shoot, time out. Ba? Tatlo na lang, pre. Tatlo na lang. Ba? Kaya mo yun. Sino ko dyan? Basta huwag ka manakit. Laban na yan, bay. Depensa, bay. Depensa. Comeback yan, pre. Comeback. Let's go. Bas. 9-6. Pre, tatlo na lang yan, pre. 5 inabol mo. Last na siya, pre, ha. Honesty ka lang. Hold. Honesty lang, pre. Honesty mo, pre. Niniwala ako sa depensa mo. Piso. Napakita yung ano. Rebound, pre. Yan na. Depensa. Time out. Boss. Gagapangin yatan yan. Tatlo lang yan. Oh, diskarte. Honesty lang, honesty. Foul. Uli. Ba? Diskarte, pre. Machine gun. Oh. Sayang yung pre. Time out. Kaya pa ba? Oo. Huwag mo susuko. Kaya pa ko eh. Kaya mo lang, pag niyayabang ang arbi, humble lang. Ba? Oh. Yan. Depensa ka, pre. Ano, kaya pa ba? Surrender na. Ha? Surrender na. Yeah! Surrender na kami. Kamay na, kamay. Yeah! Surrender na kami. Kamay. Nice game daw, ya. Salamat. Ano masabi mo ngayon, ha? Nice game. Surrender. Yan, masabi mo. Salamat nyo. Salamat, basta nakalaro ko din. Ay, na-idol ko to eh. Galing. Tay, okay lang yun, di ba? Okay lang yun, di ba? Diba? Ano masabi mo sa kalaban mo tsaka sa mga gusto lumaban sa'yo? Mga passer. Malimal kayo. Bay, umayos. Mga gusto lumaban sa'yo. Mga ano. Hindi ko laban niyo ako. Bay, nasabi mo, Bay? Talo ko na yun. Tabla ko yun. Bakit? Paano niya mapatalo? Tinabla mo lang? Pautak to, boy. Siway to boy! Siway to! Siway siya, guys. Ulol!